To pini nelitum dak 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nangliphan ladak 26 Duarbagori APHLC amaiphu nangliphan nang-arjuponlang, labangso social media along kadokave atum aphan nangli klardak pen pachinipontha. Labangso klardak kachiniji aphansi nelitum nanglilong nanghumrilo. Lasi ladak son sirkep aphuthak ladak Duarbagori along mate Karbi Anglong along isi non BJP a-government keklemponpe do-o. Labangso aphuthak patumi Thangthang achiklo tarik 21 ladak Deithor along CM public interaction aphuthak along ongdung atum chetonglo. Si labangso aphuthak media atum karju nangji ason an tame arjudundedet. Labangso aphuthak nelitum hui pen nang-arjuponlang, nangli ahin pen kopisi puji labangso aphuthak angton son sirkep nangliphan arjupo. Lasi number 1 abangke Jilangso alam aphuthak lapen tet alam aphuthak lapen bill alam aphuthak lapen bainong aphuthak alam lapen festival keterekji aphuthak alam, PGR VGR alam, lapen Meghalaya border alam, lapen ladak Orunodoi aphuthak alam, lapen ICDS, lapen self help group aphuthak alam. Lason sirkep aphuthaksi isi isi pen nangliphan arjuponlang. Bonta lapen PMAY ahem. Labangso aphuthak alam an sitame nangliphan nang-arjuponlang. Lasi media atum lahai karju nangji lapen rat atai along kevan nangji apot pi apotsi arjudundedet ma. Labangso aphuthak aphrangsi Jilangso aphuthak alam nangli than pachinitha. To kardom, kadokave solangdo Karbi do-an aphan seta neli aphrangsi kardom pilo. Lasi laso alam aphuthak abangke CM interaction 21 arni 21 atumi lo lake. Lasi laso aphrang ta nelitum 26 nong Duarbagori pen abangke nelitum C6 ding pensi laso alam abangke media chatai apolong la vanlo. Sitame media atum aphanta Duarbagori Press Club aphanta nelitum choningrilo laso alam abangke. Ante, kedamtang ante nanglitum la Duarbagori Press Club atum aphan nanglitum choningri paphranglo. Te kopi apotsi Jilangso alam aphuthak ta social media along kevanpiji rat atum aphan kepachinidakji aphan non atumi Karbi Anglong Autonomous Council CM Doctor Tuliram Ronghang atum alam aphuthak pi apotsi arjudundedet ma. Laso karjudundedet abangke neli ta chinidetlo. Sitame alam-et abangke lalo CM interaction pu abangke atumi anke nangkepajutlo ladak ke. Laso apotsi neli aphrang ta pulo, ladak ke kechethan kechimum kechepare pulo, lapen ke kopima rat atum keduk kesung, lapen ke ketangte kephophe kenangji ason an sitame laso aning arlo alam kechethandunji aphansi laso program ke kebilo pulo. Lasi laso Jilangso alam sitame alanglitum media atum arjudun asonte mesenji pusi neli dak Duarbagori Press Club atum aphanta neli choningrilo. Lasi athema kopilo pute laso Jilangso alam sitame ili Karbi akhei atumsi kesung kephonang apotsi penang an arong aso atum abangke kachinine ta doji. Haladak kachinine ta doji apotsi klardak pen la media chatai along ba rat ahongjai along kevanji atum ke pini media atum henlo, media keklem abang atum henlo. Kopi apotlo pute media atum ke fourth pillar of the democracy pulo. Lasi hala democracy along ke latum fourth pillar lo. Laso apotsi alanglitumsi rong rup ajo an sitame lahai abirta sitame keponpi nangji, kevanpi nangji atum lo si lo sitame kopi apotong vanvedet labang ke neli ta chinidetlo. Sitame lahai alam ta arju nangji apotlo pusi nelitum Duarbagori mate APHLC pen kejongdunlo. Tangte ako tet alam aphuthak ta kopi apotsi dak 26 Duarbagori along Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang dak vangphut ta tet aphuthak alam ta kopi apotsi media atum rat achatai vanpithedet, arjudundedet ma, laso aphuthak alam ta kopilo puji. Laso alam sitame neli pu abangke lasonlo, tet alam aphuthak sitame ongdung atum abang tet kepass tang atum ta pini arni sitame ke appointment ji adim anta chelong thekthedet ba council pen thang avarsai ta pi thekthedet. Lasi neli puji abangke lata hala penang an a-candidate atum abangke direct CM aphan ke arjudun haihedet tahai ba puchupudun haihedet tahai. Sitame la abangke media atumsi lata hala klardak pen kechingki chethandun ba karjupidun nangke kenangsot. Athema atumi ason son abangke apor longvervedetpo. Athema atumi ason son sitame aning arlo chechek ding pen kedun la ne chorjudun ingtung u pu kechorjudunji atum ta do tahai. Sitame chorjudun haihedet lo alanglitum abangke kisuman atum ke, sitame lahai sitame media atum le rat ahongjai along vanpi asonte mesenji pusi netum APHLC pen ta jongdunlo. Tangte ako kethom abangke bill pipe pin. Labangso bill pipedet alam aputhak ta kopi apotsi bill pipedet mate mentusi bill kipi-etji, bill kelonglelang atum an aphan aputhak tame kopi apotsi Duar Bagori Press Club atum ta kopi apotsi arjudundedet ma, labangso aputhak pilo puji. Laso alam ta isi manghumeme, pini Duar Bagori along ongdung kisuman akam ke ketangtang dolo. Dak ilitum Dolamara along sitame Thong Nokbe amurti punot, lapen ke Jambili athon punot, son dak thaksi pini dak Dolamara along isi hini building ta kekim ketang ta dolo. Lason bill kelongle puke oko dak Dolamara chot, Duar Bagori along chot puke lo, dopiklo. Karbi Anglong along atok ano atum ta la 26 nong constituency ke hangjo hanghailo, sitame alanglitum laso bill kelongle aputhak sitame atumi sonson ke CM ta dolo, lapen ke Karbi Anglong MP ta dolo, MLA ta dolo, pen 30 department amat ta dunplanglo pusi Tuliram Ronghang ningje ponponlo, 30 department amat ta dolo, officer atum anta pu. Lasi atumi sonson abangke alanglitum laso bill kipipedet aputhak sitame alanglitum hala council team Karbi Anglong atum aphan arjupidun asonte hala bill kelongle atum sitame alanglitum kechinidun dakpo, kelongji abill ma, kelongle abill ma, lapen komantusi kipi ma, komantusi pipe ma. Non abangke alanglitum la kam keklem atum an sitame, non abangke ajar akam le long sitame keklem abangke phere lap dokoklo. Athema hala keklemtang abill anta longledetlo. Laso apotsi media atum arjupidun asonte mesenji pusi netum jongdun lata. Lapen ako phli damthunang. Penang ta ladak 26 Duar Bagori along tame bainong kelongle atum dopik. Laso aputhak tame rat atum kechonghonglo je atumi la interaction program aladak Deithor along kebi ahut ke bainong alam aputhak hehe tame kachinidunji aphan ning kehang atum do. Si labangso aputhak tame media atum halo karjudun nangji ke. Sitame ladak 26 Duar Bagori Press Club atum kopi apotsi labangso aputhak ta bainong kelong mentusi longji ma, ba bainong mentusi piji ma, ba labangso aputhak ko-an angdeng do ma, labangso aputhak kepachini aphan kopi apotsi vanpi thekthedet ma, arjudundedet ma, labangso aputhak pilo nangli ahin pen puji. Lata isi abangke ilitum kechethan dam ke chethan dam jokphlot memelo. Athema ladak chot pu kalilo, Karbi Anglong adang the bi alongsi East West along sitame lason dolo. Pini la bainong kelongle pu alam sitame la ilitum penang an keduk kesung ta thekdunlonglo. La grant in aid ke ave provincial le atum a-school along an abangke kisuman thanbang atum salary kelongle, bainong kelongle ke alanglitum seksakpiklo. Pini apiso aso lapen alangtum kecho kejun areng ahu pen danglok ke alanglitum laso bainong kelongle pen masi la venture school along an abang dorma kelongle atum ke ba la tet thanbang non ta kisuman atum ke kelongle dopik. Lasi ladak abangke chijinso meme, athema lake reporter atum ta chini je dorma longle kepipe, council asor la nangchiklolo dorma kepipe puke alanglitum ta chinidun daklo. Lapen ko-ansi kesung ma laso athanbang atum, adhek atum abangke kedam kevang anta class kedamji aphan anta heloving heloving atum ke ha belek arong pen, amethang arong pen heloving kethan dam atum ke amethang atum kedam aphan ta seksakpik. Sitame alangtum chepaduk pen thanlo. Sitame lahai atum aphan jongsi bainong pipedet pute, ante kosonsi hala quality education ta dothek lama. Pini toklang abang paprang non pik nai pulo. Sitame la master atum ta dorma pipe pute, master atum ta koson ante hala osomar aphan do kethanji ke. Lasi ladak labang ta ilitum penang an amonit atum abangke klardak pen. Tumi asonson ke CM ta dolo, lapen ke dak ke education EM mata tumi ke amethang homosti malo. Ladak arjupidun dak asonte tumi isi ajat alam ta klangji pulo, sitame tumi ta arjupidundedetlo. Lasi nelitum APHLC pen sitame labangke kopi potong media atum ta karjudunde ne labangke nelitum ta chinidetlo. Sitame arjudun, soson arjupidun asonte mesenji pusi nelitum jongpi jongdunlo. Rat atum aning sampo. Aning sampo. Lapen ako pho abang damthunang. Non kevangji 2026 aningkan abangke Karbi Anglong Autonomous Council keja abangphu atum team Karbi Anglong atum hoi pensi Delhi arongsopi si festival mate Karbi ajutang amei hadaksi biampo pu. Labangso aputhak tame ahok terek ponvek ponvekpo ma ba labangso kachiniji aphan atumi asonson abangke dak Duarbagori Press Club atum ta kopi apotsi ladak arjudundedet ma, mate rat aphan paklardakji aphan kopi apotsi alangtum question avidundet ma, laso aputhak kopilo nangli kipuji? Laso alam abang ta neli abangke media atum aphan kipudunji abangke lalo. Ongdung atum je jutang pachan nang pusi monit atum mathalo. Ilitum Karbi atum jutang ke pachan nangji. Jutang ke khei chethe pusi kisuman atum ke pudunlo. Khei araje pu jutang aphan pulo. Sitame kedamtang CPM pen, CPML pen ASDC atum ason jutang sitame halaso ahut ke jutang ta thirangranglo, laso jutang ta. Sitame aphi abangke jutang abangke lake party dhorom alam si pu nangnelo pusi anon penang an aningkan abangke longvet Taralangso alongsi laso talon bom vangbomsi penang an abangke 51. Phokep ra isi angdeng an nanglelo. Sitame penang pen abangke ako ning duk alamlo lake Karbi Anglong CM masi ako moning abangke 2026 pen ke Delhi arongsopi alongsi hadaksi Karbi ajutang jubat ke talon dampo pu. Laso alam ke rat angno si paklang-etlo. Sitame media atum anta laso apot theklonglo. Lapen kisuman jutang kachinghon atum abangke laso ta ning keduk ke dolo. Athema jutang jubat hadak an kedamji pu kedeng damji, ke talon damji pute ilitum isi akesung do, matha dam-et te sungpik. Sitame matha dam krangkrang te joike. Aning arong ro, lason dokoklo. Lasi la-an jongsi alon ke doret pute pini abang Naga atum ta Hornbill Festival ason ke Delhi si bidam verpo. Manipur atum ason ta pineapple tangho, orange festival tangho pu do. Te halatum ta hadak si bidam verpo. Sitame halatum ta chini-et si kebidamdelo. Athema ladak kelo si komat te ili Karbi atum. Ili ladak apoisa kethanji ke laso festival hadak kepati damji aphan ta, kebidamji aphan ta, la contractor atum lapen ke la voreng keklem atum along pensi laso atangka maha kethanpo. Ante laso tangka maha than pen ante adhek atum ke ajutang ta chelangdun longle set. Ha Delhi an pute kopulo. Laso alam ta dolo lapen ako chojor cholang atum ta komane ke ta hiki si longdunji pu sitame Taralangso alongle bi asonte longdunji pu ta la ta longdundelo, hu Delhi si bidamkok pute. Auto kevek atum punoi, gari kevek atum punoi sitame labang ke hiki si ta longdundelo. Lasi ilitum ladak ke tangka abang ke kelongji kali, hadak abang ke kehijik dam an avelo. Pen hadak atangka kehijik dam pen ale kopilo, train keriya pon pen hadak si kelun kekan nai tele. Do-an a la cultural ke kachinghon atum an, jutang kachinghon atum an abang ke lake party dhorom alam chepupe ra atum mi son son sitame social media chatai along paklang pidun asonte la Duarbagori Press Club atum ta laso alam aputhak klardak pen Karbi Anglong CM aphan nangli laso alam keningje ahok ma bihok ma lapen ko-ansi Karbi arat aphan kenahokji kenahokheji ma pu atum mi ason son amei pi along arjudun asonte mesenji pusi nelitum APHLC pen ke jongdunlo, ba nelitum APHLC chot pu kali. Ajat a-party atum an sitame la non pini belek belek arat chari asong social organization atum an sitame laso alam abang ke nangarjupidunji bon pu abang ke kematha dolo. Ta arjupidundedetlo. Non abang ta kopi alam ne neli abang chinidundedetlo lo alam ke. Ante ladak la alanglitum la Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pen ke hadak festival abang ke hadak Delhi si biamji pulo sitame rat atum aning samse. Aning. Labangso aning kangsamse aputhak je nangli labangso aputhak ningjedet sitame kaiteng atha che-withdraw thura kaiteng ladak Taralangso kebiji aphan lason asai ta nangli dengpon thuji lang ma pu labangso aputhak media atum arjudundedet. Labangso aputhak si neli nangliphan nangkarju. O laso alam abang lo lasi neli pu abang ke lalo. Lasi media atum abang si atum mi son son abang ke arjudun nangpo ladak. Nangli laso alam mumu sitame ladak Taralangso along Karbi People Hall, Taralangso Karbi People Hall along festival bi belo ma, mante mo ning ningkan isi aphansi hadak kebidam chotji ma. Lahai alam sitame klardak pen arjudun asonte mesenji pusi nelitum kejong do. To chorolo. Lapen ako adunthu lombor throk damthulonang. Lasi non ingdeng throk akarju abang ke Karbi arat atum abang ke kadokave atum aphan ta arju athai avelo. Kedamtang February 20 arni si declare lo je PGR VGR alongle abang ke eviction po. lake papass-etlo. Lapen high command ta alangtum seng-etlo. Sitame pini arni tame labangso PGR VR along le ta mentusi eviction ji ma, ma eviction selo ma. Jo labangso aputhak rat along klardak pen social media mate media abitung atum pensi paklang nangji. Sitame labangso aputhak nangdak 26 Duarbagori along sitame alanglitum vanglo sitame labangso keklemvekji abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum lo, pi apotsi klemkledet, mate mentusi klemji, mate klemklelo ma. Labangso aputhak kopi apotsi rat achatai along media atum ladak 26 Duarbagori Press Club ta pi apotsi arjudundedet ma. Labangso aputhak nangli pilo paklarji. Laso alam aputhak ke neli kedamtang ta, in laso alam ke neli thanlo, ako pulo. Lasi neli sitame social media along sitame langdunlo, Facebook ta langlo, WhatsApp ta langlo, news amukhan ta neli langlo. Sitame haladak constituency 25 dam-et ta haladak PGR, VGR alongle alam karjudun ke social media achatai along neli thekdun longle. Badu reporter ta je CM aphansi laso alam karjudun, ba EM atum aphansi laso, MP, MLA atum aphansi laso alam karjudunpo abangke neli theklongledet apotsi kedamtang ta neli laso alam abangke ningjelo. Je PGR, VGR alongle alam abang ladak kasisung so luk so dak sitame aphong aphong lo dak PGR, VGR alongle ke eviction vek nangji. Laso akeche kebe atum aron re pen longle nangkeche right apot ke tharli vek nangjipo abangke lake do-an Karbi atum ta badu ta tharli nangne pu abang avelo. Social organization do-an lo, lapen ke rat chari asong do-an lo. Pen anchot kali alangtum methang masi kedamtang aningkan 2024 aningkan February chiklo si labangke si chepapass lo. Je netum PGR, VGR alongle abangke tharli vekpo pu alanglitum chechak-etlo Team Karbi Anglong pen ta. Sitame alangtum laso alam ke chepaplengple pen ajoine si aphong aphong dharna kedo dolo, ke protest ta dolo. Sitame laso ke protest along sitame areng so bangso lo, areng ahu so bangso lo, hili ap bang ap lo. Lasi ladak kedo ke laso kesisong ta, kesisong along kesung kepho atum ta dopiklo. Laso aputhak si social media achatai along penang an atum ke thekdunlong atum thekdunlonglo, thekdunlongle atum thekdunlonglelo. Lasi atum ya son son Duarbagori along abangke laso program along ke kejutpo apotsi social media achatai along klardak pen reporter atum la ka Duarbagori Press Club atum ta klardak pen rat aphan pachinidak nangji, ba rat atum ta parju nang pachini nang pusi netum APHLC pen ke arju pidun lirtha, lahai alam pu netum aphrang pen ta choningridunlo, sitame arjudundedetlo. Lasi laso PGR, VGR alongle alam abangke rat atum ta chinidak asonte mesenji pusi neli matha. Athema non kopi apotlo pulote ili arleng hiyan atum aphansi chitharli ret chot. Lahai abangke ili non arleng ahiyan aphan ke chitharli adim abangke lake Supreme Court, High Court pen ta lake order ave. Sitame hala High Court, Supreme Court pen ta order kedotang adim tharli thekthedet, ladak tharli ret Karbi hiyan iduk chinghoi ret ke. Kopiloma Karbi arat aphan kopi nangli personal jongjong kelang selet ma, mate nangli khei kachinghon hedet ma, laso aputhak CM aphan klardak pen arjudun asonte mesenji pusi netum APHLC pen kejongdunlo. Nanglitum ahin pen abangke kipudundak abangke Supreme Court, High Court pen tame la PGR, VGR alongle abangke ajakong pitanglo. Pitanglo. Sitame dak Karbi Anglong along abang non eviction abangke Supreme Court, High Court along tame order ave, sitame ladak Karbi hiyan ketharli ret abangke Karbi aphan akimi ave pusi nanglitum kipudunlo. Laso alam lo, lasi Karbi hiyan abang che-un chot abang chechokchelo. Athema Karbi Anglong ke ilake methang Anglong lo. Pen ke Team Karbi Anglong atum lo, land belong to Karbi Anglong Autonomous Council pu tangte lake. Alongle Hemphu masi Karbi Anglong Autonomous Council asor lo. Lasi alanglitum lahai keklem abangke kopi apotsi klemdet pu alanglitum Karbi hiyan aphan eviction klemdet, halabangso aphan choi klemkledet, labang social media achatai along atum ason rat angno arjudun dakdak te mesenji pu athema atumi ke lam kechepachoi pulo mati di. Lam kechepachoi te karjudun pen lahai ke CM ta ning thiji akam avelo, lapen ke reporter atum ta ning thiji akam avelo, MP MLA atum ta ning thiji akam avelo. Lapen ke atumi ason son abangke mainly abangke komatlo karjudun nangji pute media atumsi main ke arjudun nangji. Athe kisuman atum abangke arjudun haihedet tahai. Karjudunji aning hang-e atum ta arjudun haihedet tahai. Laso apotsi netum abangke media atum le lahai arju pidunlo asonte mesenji pusi netum ke kematha do. To, chorolo, lapen ingdeng throksi, nombor throksi damthu nang. Ladak Karbi Anglong ke dak Meghalaya border kedo ta Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council atumsi longle ke ahemphu lo. Si non kedamtang patpatumi 21 arni ke ladak Meghalaya along election lo. Lasi haladak jokdam abang dopik lapen kedamtang arni pen ta pachinilo je Karbi Anglong Autonomous Council atum abang hadak kehumri damji thangnat ta ave. Si labangso aphuthak tame Duar Bagori arat mate Press Club atum ahin pen labangso alam aphuthak mentu si nangtum humri damji ma? Mate kopi apotsi kehumri damdedet ma? Lapen nanglitum damdelo ma, ma damthuji ma, ma kopi asai si dengponji labangso aphuthak, Meghalaya border aphuthak alam aphuthak? Labangso alamthe aphuthak karjudunji aphan doji ma pusi social media kelang atum chongkhong pronglo sitame pi apotsi Duar Bagori Press Club atum labangso aphuthak tame Meghalaya border kedo aphuthak tame kopi apotsi vanpi thekthek ma, labangso aphuthak kopilo nangli puji? Laso alam aphuthak abangke Meghalaya border aphuthak ke lake ajirding piklo laso border issue alam aphuthak ke. Lasi kedamtang along ta media along nelitum ke kaningje ong si non abang kelak thulo. Lasi a 21 atumi hadak election dolo. Laso election along sitame hadak police atum padodun pulo. Police atum padodun sitame hadak police atum ta khangdundedet pusi media along klanglo. Khangdundedet mane kopilo pute flag avedet pu. Ante election kejok ahut ke nahok adim along sitame flag tarpon tan ke damlonglelo. Lasi hula kosonsi flag tarponpe sitame lake vote kejok damlo pu chinidunsi police atum khangdunvek nangji. Athema ilitum Karbi Anglong along sitame election ahut abangke komane ke BJP a-flag tarpon tansi vote kejok dam pu ke avelo. Komane ke Congress a-flag tarpon tansi vote kejok dam. Mane APHLC a-flag tarpon tansi gari pen kedamsi vote kejok dam pu ke ave. Lake aron amatsi avelo. Athema hadak ke code of conduct lo. Code of conduct lo pute new government sengse tik abangke ladak abangke allowed avelo. Flag sek sitame gari along tarlonglelo. Laso alam aphuthak lo si dak 26 Duar Bagori atum, Press Club atum kopi apotsi labangso aphuthak alam atumi arjudundedet ma lapu aphuthak? Lasi laso alam karjudundedet abangke neli kechini ateng abangke alanglitum karjudun apor tong kavedetlo ne, nente karjudun haihedetlo ne, labang neli chinidunde. Sitame ahokpet abangke lake karjudun nangji kenangsot alam lo. Meghalaya border abangke kedamtang ahut sitame la give and take pu sitame, halaso ta Karbi Anglong along abangke chinidunde pusi kisuman atum abang puno. Chinidunde pute kosonsi hala give and take along abangke pini Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma atum hadak give and take kechitok abangke konatsi alongle abangke hadak kejong dam pute halake hala Khanapara along Assam along alongle pusi halatum give and take alo chitok. Ante non abangke la Karbi Anglong alongle abangsi ako Meghalaya ason nangpaven thuro abangke kosonlo. Ladak abangke Karbi Anglong alongle abangke kechini council asor kosonsi chinidunde. Laso alam abangke tumi social media achatai along vanji pute tumi sonson abangke dak Duar Bagori Press Club atum abang arjudunvek nangji. Atumi asonson. Kopi pusi neli Duar Bagori Press Club aphan neli jongdun chot ma pu pute alangdun matha thai. Chosi ha kaprek kaprek atum aphan jongdunde pu. Sitame neli kedamtang along ta pulo. Hala long 25 atum arjudunde lahai alam. Sitame neli choningri abangke lapulo long 25 atum arjudundedetlo. Duar Bagori Press Club atum abang phere repin therak repin pen nanglitum laso alam arjudun tha pusi neli aphrang a-media along ta neli laso alam ningjelo. Lasi atumi asonson abangke lahai alam abangke rat atum ta chinidak nangji. Okor Duar Bagori alam chotsi tumi ke chini nangji pu kali. Athema Karbi Anglong CEM pute lake Duar Bagori aphan chot kalilo. Pini Karbi Anglong Education EM pute Duar Bagori aphan chot kalilo. Atumi MLA ta dolo, MP ta dolo. La 30 department atum ta dolo. Ante la okor Duar Bagori alamsi tumi chingki chot nangji pu kalidetlo ke ante. Lasi tumi sonson abangke all Karbi Anglong alamsi arjudun melo. Anda. Pen chethandun melo. Sitame tumi sonson abangke ladak rong atok ano alamsi charju chethan ore ke leve. Atumi ason abangke Karbi Anglong adangpi alamsi charjudun nangpo. Ladak Duar Bagori along alam ta thandun nangpo ahoklo. Sitame hala media atum abangke hala Karbi Anglong along, East West along a-district hini alam abangke arjudun lap ta melo. To ahoklo hala rong aso atum abangke amethang amethang a-PS tangho lahai alam arong alam chethandunpo. Sitame media atum abangke all rounder lo. Laso apotsi tumi ason ta Meghalaya border alam ta karjudun nang kenangsot. Laso apot nanglitum jongsi, laso apot give and take along signatory ave, nanglitum ka Team Karbi Anglong atum le kachojor kali li pute, nanglitum pi apot lam klar chipi haihedet. Kopi pu rat aphan chethan dak haihedet. Kopi pu nanglitum ahoi adui along non hadak sport din chong nangtum Team Karbi Anglong pen dam hai damdedet. Kopi pu hadak nanglitum pini arni anta rat aphan kachingvai dam hadak damdedet. Laso alam abang arju dak nang, arjudun dak dak nangji pulo tumi. Ladak Duar Bagori along ta. Lasi nelitum kejong dangji abang ke lalo dak Team Karbi Anglong atum ta adai dokok ajoine si hadak pini arni ta palidundedetlo. Lasi kevangjilang an setame Team Karbi Anglong atum keklemji abang ke ilitum rat atum ke ning the nangne, laso ahoi adui along. Emethang jong chithurplut nangji ajat le si song seta. Lahelo nelitum puji abang ke, lasi media atum setame pini nanglitum CM aphan arju haihe, MLA aphan arju haihe, MP aphan arju haihe pu ladak pen helo bang bang ke nang berthe pu. Lasi nanglitum setame jakong chepherang chot nangji pusi do-an media atum aphanta nelitum ke kachiningri ke kangtung ke lalo. Nanglitum ahok alam pute dipri, ahok he alam pute labang ke dipchek ta chot. Setame lake nanglitum CM, EM, MP, MLA tong ho pu nanglitum ba ruling government aphan setame nanglitum pherere. Government pini do penap ave. Pini laso government lo penap pi government ne. Laso apotsi ahokpet pen rat achatai along ahok abirta abang ke rat atum aphan paklang pivek tha pusi neli kachiningri. To chorolo, lapen non abang ke lumbor nerkep mate ingdeng nerkep akarju alamthe aputhak nangli than ik tha. Orunodoi, lapen ration card, lapen PMAY ahem. Labangso aputhak non BJP sorkar Tuliram Ronghang angho pen amatsi ningjelo je party dhorom pu nangne, lapen keplak keplek lason klem nangne. Lasi kelong nangji a-right an kepi nangji pulo setame non abang labangso Orunodoi lapen ration card lapen PMAY ahem labangso aputhak tame penang an atum kephodunde lapen kelongde lapen keplak keplek labangso aputhak dokok. Si labangso aputhak setame non ongdung arlo arlo mate atok atok ban rong atum ke dolo. Si labangso aputhak media person atum mate ladak 26 Duar Bagori Press Club atum chininedet ma labangso aputhak ta arjudundedet. Mate chini tame arju haihedet ma. Si arju haihedet mate paklang ponpedet labangso alam ta declare alam rat aphan vanpipedet labangso theklongledet aputhak si. Mane Karbi arat atum ke social media aphansi chonghong pronglo. Kopisi latum birta enunji ma. Kopisi latum birta pachinidunji ma. Kopisi rat aphan vanpiji ma. Labangso aputhak la ration card, Orunodoi, lapen PMAY ahem. Labangso aputhak kopi pusi rat achatai aphan declare pen arjupidunde ma labangso aputhak pilo nangli puji. To laso alam abang ke lalo, pini Karbi Anglong chot la kali lake. Central government pen ta laso alam abang ke Sabka Saath Sabka Vikas pu alam do. Chepachetang nangji, duk rappet nangji, plang rappet nangji pu alam lo. Long rappet nangji pu ya. Laso alam dolo. Lasi laso alam setame pini ration card alam punon. Ration card ta India Prime Minister amatsi pulo je India amonit, itum Bharat India amonit atum ke an kangchir pen kethi nangne. Anuttin ta an e-om ke cholong nangji pusi laso pilo ho, cooperative asang setame sang akejoi pen ta kepilo. Setame ilitum Karbi Anglong abang la ta theklonglo. Komane ke Congress pute laphan sang pinangne, komane ke ASDC tong late sang pinangne. Laso alam social media chatai along theklongpiklo. Komane ke APHLC atum pina apot sang abek, sang bek chepon nak sang longledet puta dolo. Mane atum ke tip ber lap ta sang longledet puta dolo. Lason dopiklo. Lapen ke Orunodoi ta lason thakthaklo. Orunodoi ta keplak keplek ave pu ladak abang ke Karbi Anglong CM amatsi ningjelo. Je party dhorom alam je pu nangne itum ke angri angdon si do nangji pulo. Ante Orunodoi ta kopi pusi kelongtang atum ba ta thanlap. Lapen ke ha komane ke nang ke ASDC le nang ke Congress le nang ke APHLC le pu laso kethan. Lahai ta dokoklo. Lapen ke hala PMAY hem ta lason thakthaklo. PMAY hem ta amen dodong pu ta larphit lason ta dolo. Pen pini Duar Bagori along hem ketangte report ta pini Duar Bagori a media atum amatsi paklanglo mati ante. Duar Bagori along arhup arhup le PMAY hem ketangte. Lasi Tuliram Ronghang ningje la. Je PMAY hem ketangte dokok pute netum aphan report nangpinon, netum komat ma laso keklem kepatangte aphan jail thapji pu. Ante pini PMAY hem kekim kepatangte aphan ko inut bak aphan jail kethap dolo ma? Komane a BDO aphan, mane engineer aphan ke, mane a gram sevok aphan pini arni ladak jail kebeng dolo ma? Laso aputhak alam lo, lasi media atum la chini. Ante kopi apotsi non la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan monit atum aning kedokde, kedokok mate aning kepadokji aphan ke lapu heno pu labangso akarjudunji kopi asai si nangtum ladak 26 Duarbagori BJP kedo aben non keklembom BJP worker atum aphan kopisi perek tekangji ma? Lapen kopi asai si nanglitum BDP tekangji ma labangso aputhak? Kopi apotsi arjujedet ma pusi neli media person atum kopi apotsi arjujedet ma pusi neli nangliphan nangkarju lasi. Kali laso alam tangte lang, neli pu dai ba, lepo. Lasi non abang ke hem ketangte pusitame media atum asi laso a-report ke kipipilo, kepaklanglo lang, hem ketangte anta. Lapen hala ration card keron ta longle pharlo chok setame, amonit jongsi APHLC pute lake pithekthedetpo puta lahai social media chatai longvanglo. Lasi lahai ration card, Orunodoi tong, PMAY tong ho lahai setame ladak abui amalo, mane monit atum aphan ke cancel pon, alangtum amonit kali pute. Lake Duarbagori Press Club chot kali, Karbi Anglong along a-reporter atum anta kechini si onglo labang ke. Athema kedamtang social media along ta paklangpiklo. Laso apotsi hala ka belek belek constituency atum ta arjudun hai-edetlo. Arjudun hai-edetlo setame Duarbagori a-Press Club atum aphan arjudunvek tha pusi neli kedamtang ni throksi nerkep aphi setame neli halaso social media chatai along ta ningjelo. Setame tumi ta laso apot kopi apotsi arjudundedet ma? Labang ke pini nelitum kechini dam ateng pute, kopine laso cho-arjudun sera mo aphi abang ke je Team Karbi Anglong atum aning nangdokdedet na pu tong alanglitum chematha rong lone. Ma ante laso alam arjudundet pen Richard Tokbi mo netum aphan monit reporter atum aphan jangthu kethai thui aphan nangpipedet na pu la tong chematha rong ne. Labang neli chini damde. Setame ahokpet are a-reporter pute pini jonghe le alanglitum aphan langselet setame Team Karbi Anglong atum le langle setame public atum alanglitum aphan kecherapdun doji. Alanglitum jongsi ahokpet klem dam pute. Setame alangtum jongsi keklem kedam setame public atum keningje nangji alam abang social media atum hala reporter atum si ningje pidet pudundedet rapdundedetlo pute hala public atum ta aning ingsamji. Setame public atum aphan alangtum ta interest pipi nangji. Lasi penang an a-media atum abang ke laso kaphere ta do, ne lason ningjedet pen mo, nephan pine nang-attack-det nama, la nangpudet na, lason kematha dokok masi kisuman atum abang ningjedun hai-edet. Neli alanglitum aphan tangka maha cho-endetpo aphan kali, setame alanglitum keningje nangji alam pute ningje dak nangji, clear dak alam thandet nangji. La-anlote mo aphi abang ke, ko-an lone, nanglitum non abang ke, nanglitum aphan nangpi 100 pute, mo aphi abang ke nanglitum ahajar, ahajar ta nanglitum tangka longji. Pen ahokpet keklem reporter aphan abang ke, badu department amonit not, badu officer not, badu political leader not, badu social organization atum setame phere do. Setame ahok he pen klem nonret, lapen ke thamba ave a-media si piret pute labang ke rat atum setame kaphere ta ave pen man honman ta longle. Lasi man honman hi chepalong nangji pute ahokpet pen rat atum kechiningri ateng pen klem pidun nangji. Lasi nelitum kedamtang ta laso alam pu setame nelitum kedam tumi asonson abang ke thekdun longledetlo lahai alam abang ke. Democracy. Laso apotsi hala democracy aron ta ateng pute monit atum ke kopilo, lake public atum abang ke ajat ta tumi asonson ke kipu nangdun nangji aron do. Pen hala rat atum ningjedundedet alar setame tumi asonson abang ke media atum si alar ningje pidun lapte pusonsi nelitum abang ke kachiningridun ba kepachini do. To ako ingdeng sirkep mate lombor sirkep an neli nang-arjupon lang, nangli labangso chatai along pen thanpon tha. ICDS, Self Help Group, labangso aputhak alam patumi social media atum tame ladak 26 Duarbagori interaction program along abang ke rat aphan birta ke-enpidunji mate kiri pidunji aphan ta paklangpon pidet. Labangso aputhak nangli kopilo kepuji ICDS, Self Help Group aputhak alam? Lasi lason dak thaklo, pini ilitum thekdam longlo. ICDS atum aphanta dormaha pabatji pu aphong aphong lo mane kethan. Sitame adormaha batbe. Lalo, lapen ke ICDS atum keklem keduk kedukpik sitame alanglitum abangke laso ICDS adormaha pen abangke alanglitum asomar ta lo pacharli idorde, alanglitum areng ahu sitame chiri idorde labangke. Pine non pudamdetlo te lahai ke mobile an kethap tang ho. Kopine lapusa jon pikruk pikrak pu aphan anvet non anta. Lapen ke hala self help group atum sitame son thakthak lo. Self help group atum aphan pini kopilo, mane Team Karbi Anglong atum kera. Kopi a-department pen lo pini self help group atum aphan kera pedo. Self help group atum aphan ta pini agriculture pen kerap ta avelo, block pen kerap ta avelo, lapen ke fishery pen kerap ta avelo, 30 department lo, 30 department pen ta ajat kerap ta ave. Block pen i duhui si thengpi ke suri kep ke poisa piji pu. Self help group atum pathur pak pini arni ta se suri kep kali, se kep poisa ta pi thekthe. Ko-an lone xerox ke pachikuri, ko-an ne gari pachiriya, ko-an lone photo ke pachituli. Ante laso poisa pi theklo ma, pi thekthe. La-an chot chala ako renew kuri na lang la abangke pu ako klem tanglelo, lata photo pachituli tanglelo aphong aphong. Ante kepachorei komatlo pute, lake pini adai komatlo pute. Government atum pini kechari, Karbi Anglong kechari arat atum si adai do. Ante pi theklo ma, pini self help group atum loan apoisa kepa-en ansi dokhang ja. Thang a-facility pi thekthe. Lasi lahai engno pini self help group atum aphan sitame kechokche ilitum kethekdun long abangke. Je Team Karbi Anglong atum thang ke pi thekthe ke. Lasi self help group atum aphan sitame lapu paduk phin anvetlo. La loan pachi-enpo, loan pachitun si Bokakhat pahelat voivai anvetlo. Borjuri pahelat voivai anvetlo. Lasi Team Karbi Anglong atum abangke totally failure. Anta kether ponji abangke nangtum ICDS self help group atum do atum an, Orunodoi do atum an abangke meeting nangdunlap nangji. Nangdunlap le ta Orunodoi longle, ration card longle, pen ako self help group atum anta government pen kerap longle, pu kopilo te kerap kelo. Lasi tumi ason son meeting sitame lason kether kehap pensi kisuman atum abangke dun nangkoklo, pu ta report ta nangchethan abang dopik. Lasi lason alanglitum abangke kopilo te. Ladak ke political meeting kali pupo, ha kepajutji abang political alam lok si ningje damji. Ante ladak ke political kechethan kechimo ajat party ta dunme pupo, hadak abangke si sorsar dampo. Lasi ladak abangke tumi ason son meeting ta self help group atum anta kether kehap pon, ICDS atum anta kether kehap ponsi tumi ason son ke meeting papleng non tho. Lasi tumi meeting theklonglo arlosomar asai dege. Pinsomar kumpik. Lasi lahai henlo. Mane lahai sitame tumi ason son abangke Duarbagori Press Club atum abang arju pidundet asonte mesen. Kopi pusi ICDS adormaha batbeden ma. Kopi pusi self help group atum anta mesen oversight je Team Karbi Anglong atum pi thekthedet ma. Lahai arju pidun asonte mesenji pusi netum ke jongdunlo. Lapen kejutsi ingdeng kep an nelitum la 26 Duarbagori APHLC IT cell hoi pen nelitum nangliphan nangkarju abangke. Patumi apor abang mo pen nelitum pulo je la son sirkep an do. Lasi son sirkep an ke lake Karbi Anglong lapen pa ladak 26 Duarbagori ta akenangsot lo, monit atum chonghong pronglo, mane social media along kopisi birta longji ma, lapen kopi achatai si theklongji ma, lapen kopi aning kethe itum kachonghong pen kopusonsi longji ma, lahai abirta ke social media atum mate Duarbagori Press Club atumsi birta vanpipo. Sitame longledetlo, ahok abirta atumi longledetlo. Si labangso aputhak non, laso aputhak si mo pen ta charjulo, nangli kecheng pen kejut nelitum nangkarju ateng pen nangli nangthanlo. Apotsi nangliphan chorolo. Lasi kejutsi neli nangliphan nangkarju ponji abangke labangso achatai pen nangli social media mate media keklem bangphu bangphi atum aphan choningridunji ma, je mo aphi lapen non kevangjilang abangke nanglitum chesiknei pen karjudunra Karbi Anglong arat atum an aphan ta birta kipi pameji aphan neli ahin pen kachoningrilo pu labangso aputhak nangli media person atum aphan nangli choningriji ma. Neli ke aphrang pen ta choningrilo, non chot kalilo, lasi media atum aphan abangke jasemet neli aphrang kedamtang choningri ta neli pulo. Media atum ahok neli kipu ke lalo. Media atum son son, tumi son son sitame alanglitum laso alam, alanglitum kelo tongte lahai arjudunlaplo, Sitame laso a-news ke-release tong thekthelang ma. Jongsi ako nanglitum jongsi lahai a-news ke pending do pute nanglitum release lap noi, phere nangne pu abangsi neli kipulo. Tumi ason son kopima kenangsot son nanglitum jongsi ladak, nanglitum hadak media atum along abang hadak ke-stock tang a-report do amokha dolang, hadak photo mokha dolang, pending mokha dolang pute release lap noi, phere nangne. Athema ahok alam along abangke monit atum nangarjapdunji, nanglitum det along kalilo, netum APHLC atum ta nangarjapdun klokji. Lapen ke neli pulo, aphrang kedamtang chuneng aningkan ta neli pu, chuneng sita neli pu. Nelitum APHLC pen jongsi vang, party kevanglo pute, Duar Bagori Press Club atum matha nangne. Lake nelitum pulo Duar Bagori Press Club ke lake nelitum isi office mesen kimpiji media atum aphan. Lapen ke alanglitum aphan kedo kethak ladak la isi ahem kimpi pamepo, office kimpi pamepo, ladak si media atum abangke kekomle ta bang athom phli media abangke dak permanent do nangpo. Jirlo phirlo sitame latum abangke phone kelo ba pine information longlo pute latum do nangpo. Pen halatum aphan jirlo phirlo kedam kevang, kecham keche ta do tahai, arni arve ta do tahai. Lasi nelitum ke aphrang pen ta chipulo. Jongsi APHLC jongsi Karbi Anglong along kevanglo pute, media atum aphan sitame isi mesen kedam kevang, la press club atum aphan abangke isi agari so abang ke netum ke bipivetpo. La abangke jirlo phirlo kedam aphanlo, lapen ke alanglitum aphan sitame isi ningkan isek pen punoi pachiklo jon throk pen sitame netum sitame isi mesen pen alangtum aphan sitame isi award sai bipipo netum APHLC pen ke. Non kedamtang BJP atum ke kopilo pulote, Karbi Anglong a-Press Club, Karbi Anglong a-Press Club atum aphan an ke manpeng pipe. Kangchek tap kipu tap lok Tuliram Ronghang. Ilitum theklonglo. Komane media aphan kangchek puji, mane media aphan lasonsi kipu, ingcham pu kipu pu doji, lason saidelo. Ilitum theklonglo kangbura kiling ta ho, la Karbi Anglong CM mata dolo, Surjya Rongphar mata dolo. Team Karbi Anglong ma atumsi social media atum aphan abangke, la press media atum aphan kelang seledet khang ya. Lasi lason abangke hingno. Lasi nelitum APHLC jongsi nangkhailo pute la Karbi Anglong adang thepi a-media atum aphan sitame netum isi mesen award sai kerap ke pipo. Pen ladak nelitum Duar Bagori along abangke neli methang amatsi, netum APHLC atum amatsi netum chechaklo, netum APHLC party do-an si chechaklo, lake neli kechechak pu alam kalilo, nelitum Duar Bagori klembang do-an APHLC si kechechaklo. APHLC jongsi nangkehailo pute alanglitum kedo kethak kedam kevang aphan award sai an ta nelitum pilapji. Lasi nanglitum pini laso party along sitame nangtum phere ra nangne, nanglitum ahok akam an ke paklang pilap moi. Nelitum ta kevangjilang jong an abangke nanglitum along keduk kesung along sitame nangkarjapdunji aphan netum sitame sikdinglo pusi neli pachinilo. To, kejutsi nangliphan, nangli ning alam nang-enlang, nangli paklangtha. Nangli social media along non labangso chatai along nangli Karbi arat mate media atum aphan nangchepaklangtha. Neli kenangsot nangli ning alam nangkarjuji abangke, media klembangphu atum latum ke social media along akam lo. Rat along achatai kevanpi atum, keme kehingno, keduk kesung, ajat ahomoisa ta kevanpi atum. Lake India democracy aron ateng pen alanglitum ke a-right dolo, nahok ta, lapen arjudun melo. Lasi labangso aphuthak non neli kipu nangji abangke lalo, nangli karjuponji abangke CM public interaction pu aphuthak constituency tin ta dolo. Pen patumi ke ladak Duar Bagori along lo. Si nangli ning kephun di dokok ma, pini media person atum aphan nangli kachiningri nangset. Nangli ning alam chethan chepaklangtha. Nangli pi puji, media person atum aphan kopisi nangli paklangji. Athe halatum social media nangli langlo, ahok ning rochop mate ahok achatai mate ahok alam longdundedet ma, nangli pini social media, media klembangphu bangphi atum aphan nangli kejongdun ke? Neli ladak kejongdun abangke lalo, ahokpet abangke media atum ta ning ke-oi do ma pusi neli matha. Kopi pusi ning ke-oi do ma pute, neli kedamtang an ta lason aphrang and peace and development pu rally ta dolo, lapen ke peace and prosperity pu laso ta victory and laso rally along ta dolo. Lapen non pen batai kethom lo lason rally kedo. Lasi halaso sitame ilitum thek dolo. Pen dak Dolamara along sitame Governor ta vanglo, Chief Minister ta batai hini vanglo. Halaso ahut ilitum Karbi Anglong a media atum aphan important en-e si, ha konane plain district pen kevang a media atum aphan abangke important enpo, halatum aphan ke tangka maha kepido. Ta Karbi Anglong along keklem a media atum aphan pini arni anta tangka mesen la konane program along sitame kipi tangka kipi pu neli la-an la-an kipi pu neli arjudun longlele. Lasi atumi a program son son ta ahokpet abangke media atum aphan isi a budget dun nangji. Media atum ta narloso ni kangnidun kedodun kechepadukdun pen photo ke-endun pen kangchir kelang-et pen abangke atumi son son ta nangtun than bak abe poisa kekhorot ha bihali bithe poisa kekhorot dam konane pe amo vangve ha foreign country bithe kedam poisa kekhorot Team Karbi Anglong atum lahai poisa nangji dokok ke. Atumi son son ke non non media atum aphan nanglitum chelonchit chelonchit la Team Karbi Anglong atum pitha. Sitame atumi ta la-an pacho pen pine, asap sup a poisa pharo phothrok poisa phaji pajir chomne pine. Laso apotsi media atum ta non abangke akar kerap pu abangke the chetheklongledetlo media atum aphan sitame. Neli arjulong dak Team Karbi Anglong atum aphan dak, kopilo pute, di, hala di, Diya Kungri pi pune pine, langsun along. Ladak media atum si ladak laso langsun kechobonailo. Richard Tokbi aphan ta batai hini batai thom lo kechiningri dam, office aphan ba pine nangrapdun tha pu, alangli konane chechakdun-et pen sitame pini arni ta hiki si ta pajir lokledet puke. Lasi alam-et abangke pini dolo Duarbagori Press Club atum ta je dak ilitum ka Duarbagori along a-EM aphan ta ning ke-oi do, lapen Team Karbi Anglong atum aphan ta ning ke-oi do. Lasi penang an abangke latum sitame grow interest avedet titi bon pusi neli ta mathadun ronglo. Lasi lahai alam abangke kevangjilang an abangke Team Karbi Anglong atum sitame social media atum aphan an abangke alanglitum aphan sitame isi chirok tok pen kelang pon pameji aphansi alanglitum ta matha pon nangji pusi neli chiningri do. Non kevangjilang la aning ke-oi dokok pusi nangli isi positive mate negative dolo. Lasi non kevangji abangke aling nangning oi do sitame ba ajat a funding ave pusitame ahok Karbi Anglong achatai kevanpi nanglitum lo pusi un-an ke rat achatai aphan nangvanpi non nelitum nangchinidun-et nangji ban nangpaklang pon ra nelitum ta thek chini-et nangji pu ahin non kevangjilang aphan pasisikji aphan nangli pudunji ma dak so achatai. Lasi neli mo pen pulo ke, nelitum APHLC jongsi kevanglo pute nelitum ke rapvekpo lapen ako non sitame nanglitum mo pen news mokha pine pending do pute ba photo mokha sitame pending do pute pilamo. Pen ahok a media chatai, media do-an atum aphan ta chiningrilo, la media person do-an ta nanglitum rat achatai along vanlamoi pu nelitum chining phere nangnelo, nanglitum along nelitum pine kesung do pute nelitum ta nangcherapdunpo, nanglitum ahokpet keklem pen jongsi akesung dokok ta nangcherapdunpo pu nelitum ta lamchak chipilo ke. Tangte nanglitum la non APHLC atum ke asorkar vanglo pute nanglitum mei meeting along sitame mo pen nangli pulo, a budget thik pinangji pu alam lo. Te nanglitum kevang abang ahut nanglitum dak APHLC atum abang ke non jongsi Arnam hirjume ma rat akercherap pen jongsi vangdet pute nanglitum along tin tame media atum aphan nanglitum budget pon klem pivekji ma? Lake constituency doreppo, a constituency tin atum ta chibireppo lake. Non Duarbagori ason a press club dolo mati. Nangtum kachingvai pon dolo ma laso? Lake netum ke aphrang pen ta kematha dolo, netum chingvailo. Lake APHLC atum abang ke kopilo pulote, nelitum ke ahokpet akam si keklemji aphansi netum ke ajat sitame aphrang kedamtang an ta laso ateng si netum klemlo, non ta laso ateng si klemlo, kevangjilang an ta laso ateng si klempo.